Naikum, railangbe tew ze interview azangbe taige i wang ra rai lu ziegene. Misui de lei, penui chu du tewreu kesang da, penui ta nchua bam le su du a hangge pi pei gai bi zine railangbe ge penui chu misuibe sam pei da. Zaine views tew ze bam leine, a gu channel gu du i ting ketie ze video du upload tew ta di da, zaine, ta de nchuabe ziegene i video tew su du a gu personal tew ze vlog tu kai ta di, interview du ta di, kagia mei ma mei rung kai kai le se lu chu du. Naikum hangge railangbe tew ze i continue tew ze ra ningbe ziegene. Chuna penui chu dawai lu ze, anui Hezieme gu lei ze, mâ chi ku ramme, zaine penui chi tat ku ramme, acting tew chi ku ramme, celebrity ram du sara pat te lei chibe ziegene i penui chu du tei kantuabe tew ze, penui chu, daigum telung ge lung ra mei kaseube chi ra hang ziegene du penui chu interview tew ra hangge namai gene i continue tew chu dai de lei seube railangbe gene i haimena views tew ze bam lei chu rang ai ze la lei. Railangbe ge lame, anui tampeu tai gene, penui zi zaine nang, railangbe nang zi rang ai la za zaine nangnui kelua zaine nangnui de, nangnui ne rang neibe nangnui gu self introduction hangkiang ka tew ra railangbe nang chu pi pei lei. Zi ane Lungding, che gu lei. Che lu ze aram zi Kukhai Kingsi, Assam Akhong Dima Hasao. Che lu ze i de anui gu actor da plus, techi ma le ze director. Ne tew. A zi a zene, India le, aram zine, Kukhai Kingsi. Zine, Ningchube. Ne aram zi zene, Kukhai Kingsi South Boita. Ana de kum da, zine, Lungding, aram zi zine, Kukhai Kingsi. Ize, ene ize actor da. Okay, si da, chuna i lei ze namai ne, penui zi sang si ram chi da, i ze penui zi du, kau zi ne penui ne tak ai ram sam ram bei penui zi penui gu nickname lei ze na kai na ne wai ra da la kene penui gu kau ku ku mei nangnui lei ze namai ne penui zi kasi ram me seu lo re. So, misui da nangnui ne, na nangnui zu introduce tew zun kai bei. Da nangnui apau channel ra de, chau chu inspire tew lu ze, kau ning lu ze, YouTube channel tei ra ning pai mei. Zai nang kau channel pie lu ze nangnui, apau ze mi chu motivate tew sang lei za, zai inspire tew lu ze nangnui YouTube channel ra chang mei kaseube, kedui bene share tew di mei. Anui hangge zai, hangge inspire ngau ba, ka nangnui senior YouTuber ngau, ka nang da, ze, zia ra wang kama da. So, ze, ai comedy channel tei ra nang ta za, i, Nagaland ge leisi tei ze, hostel ge bam ding ga, i Dreams Unlimited ze de. Okay. Chipau comedy channel ze i lei pie ze Nagamese sui chi da che du plus English subtitle ka i sui he. Okay. Che du, chine hangge lap. Nagamese mama? Nagamese. Nagamese, okay. Chi da. Nagamese pa chi da Nagaland ma kura me nang Nagamese lei ze question tew di da tew ne ni ma comment ge rang ai bui da. Da nang ne pau lang ga nui sai ni me. Nui ne kaning be. Okay, namai da changbe ge, nang nu gu video ndai pe zene views kelang mei kaseube, anui gu views tew zam sa rang ai di mei. Video title zi ze, Zeme Lungsui Zeme Lung che run. Ni de. Chipau pe ge 50K. Okay. Chipau zene, kelang ai. Highest view. Zaine nangnui ruage, chau ne director mei, chau ne script lau mei, chau ne videographer tew mei, chim ram lei lau de. So nangnui le role ze chau ne script lau mei, chau ne director mei, chau ne videographer mei, seube le role ze rang ai lau. Ke, mene, ine, te ba te ta lam mene. Chelu le ze, azang ne hingchu ne, camera ngai nang ga zang kai ba kai da. Chelu ze, lu ne, za manager ga, wi finance, la bena ne pa ne te ba. Chelu ze, zang ze, le gu, actress ta. Chau gu idea me, te gu me si mang kiang a si pau me tak te te se he. Pe chau kai ze, si chau gu idea gu sa. Agu le te ro de la sa. Okay. Spec le, ui, pre, kai lu kai me he. Pora me kiang a gu te mi sang idea i sang le. Si de gu mai de ngau le. So, nangnui gu channel chu na ra chang monetize di me te ma re me. Monetize ta. Monetize ta. Payment ngau me ngau ma re lo. Payment ngka lu ya ngau ma la re de. Okay, nangnui gift pay ni se, se pele nang ngau du ngau pele nang gu subscriber le ze naka 8K chang di ru me. 8K chang da he, ngau bui di kau da. Nangnui kerai gene lo dega, hegei ze tu pa ka kai me, video tew ne, tew wangchang lak di ne, tu ze kele pe pa me. Tu ze kele pa so ma se le ze, chena, niam le niam mai. Ta, se. Tai da. Hai nang sar pe du le nang kai pe ma nang le pe du le nang hui hang kai ka su ne ma le le he, ne kam ka se he. So, nai kum tat tew kane nangnui gu subscriber 15K pa rang nangnui dage hope la me ga lo. I ne, ning kaka, 15K nung a, chang mak chi le lei ze. Anui a, haimna, ning kaka, apopo, subscriber a pang ma su ma sang ka ko. Kane me Indian ya, views wang na mi sui da. Okay, subscriber hen. Nka lui ze nangnui video tew na guarantee pei du na i ne, guarantee pei du nangnui, tai kum lung ga na ka video tew gum ze continue tew tai pa na. Aram se, easily nangnui 15K subscriber ngau du lei, sebe guarantee pei du lei. Zane nangnui ne 15K nai kum lung ga ngau di na ye, video kena alam pei na sponsor tew lei, bei nangnui chu rang lei nui. Apo, nangnui gu channel tew lu chang dege, helem ram, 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 nangnui chu kaka call tew ngau mei, nrai sang lei ze. Apo, question na pass. Pass. Te rai ne, rai ne. Pi ne, pi ko ram ne, chi ne sang lam ne. Ora te, ora te, apau ne rai di ko. Te wang ne, apau ne rai di ko. Chu se rang ne te wang ne. Apau, video lam movie content lam ne ze. Ele te, pa ka ze ne, ele song ma song lam. Okay, chu se. Nza pau ma ne. Ma, ma te wang le, ma te wang. Le, ma te wang ze. Nza pau ma ne. Okay, si. Question ne rang ge status kai ko question ne ma ne lu lau kai be ge chige wang ga rang nangnui chu kat kena ne le nui. Azang ni. Pungsibe ne ne ko. Writing tewbi ne video tew ta di mei, ne wai lau se ko. Writing nangnui lu kai guest ta kai di se, ta tewbi ne sa di mei. Si ne le ko. Tewbi ne sa. Anui, local da, phone, anui phone ne use tew sui. Okay, okay. Sui ge phone ze, ma sia di ko, sui ge, anui sa di ko sa. Okay, okay. Dilia. Nrui du ko tewbe ne, nrui point ne kulo ko. Nrui du tewbe ne nrui point ne kulo ze. Nrui gai de da rai ne. Nrui kai de cham ni. Nrui du tewbe ne nrui point ne kulo ko. Ade la mei. Pui ne, mpum mai lu kak tai pu. Ye, ye, ye. Point ni se, pui mang se. Okay, okay. Timon Riam ne neu dai ze. Nui nâu kulu ko mei kuma ko mei neu gai ne lau. Nui nâu kulu ko mei kuma mei neu gai ne lau ko. Mei mei gai ne ya. Okay. Ma kena question. Leisi class da kera ketei gai kau mei be du chi gai ne lei ze. Member ketei mei chi ne lei ko. Class 8 ru ne. 8 he. Class 10 ya. 10 ya le. 10 ya he. Ne, pak chum me ge, Zeme singer ro ge chau du cha lang lo. Zang, Soning lu, kan cha de. Soning chu he. Ni le se. Ite da. Ni se. Na le du ta sa le. Ni se. Soning le. Soning le. Okay. Penui video ramme tewbe ge tewmi kesang, acting du tewchi lei. Dade chau gu idea ne video ramme teleu pa kau mei neu gai lau. Chau gu video ne, chau gu idea ne video ramme teleu pa lau neu gai lau de. Nang gu he, gu ne ke ke gai. Zai pakna ge penui gu video ngkau gene, ngkau bam gene video shooting tew kang ke mei neu gai lau. Ngka lui ga ai klo ne tewbe ne. Klo ne. Pa kechumbe, kau camera ne penui video kateleu mei du ning gai lau ze. Camera, kau camera tei mi se be. Ngka anui Samsung phone ne. Samsung phone ne. Nangnui gu naka i le apau question ne, da nangnui gu voice quality du naka i sang di da. Nangnui voice recording ne te cham tei tei mei ne direct voice record tew tew gu mi. Voice gu za microphone la ko. Okay, okay. Se be ne ke mo voice ko. Tei lu ze video ze shooting te, bam di ge ngau ma. Ai tei ni ni ko. Oh, oh. Tei mi da ke mo quality bam sang i du microphone tei mai ta di di ko he. Camera le pi lu de dam be le mo. So, chuna, azang kiang na hangge, nangnui hangge he question. Neu rabe nangnui ne tai ge, achu neu ne bam zai na, i ne neu gum ze he. Achu nangnui ne ka interview tew ra hi hangge pe da, nang main director du da, script writer du da, nang ne question ne rom na achu ne pi da. Agu question ne, nang YouTube ne, daigum le, income tew lu ni. Okay, pau question du di gu da. Kekieme ne chiu si nei lau da. I de, YouTube te rai peu tewbe dege, rangkâng a ngau ki sang lau lei, nim bai lau lei kekieme ne. Kane seme le YouTube gu rangkâng ze easy money he. Mi karune mi chu lei promote tew lu, mi chu lei tew mi ge lu, se ku lei, se bi dege, i, a gu channel monetize di ba, kena, kena de, se lu se di, kane six time mei rune payment ngau rei lei. Namai ke ga gu payment ngau ra, anui, YouTube gu payment ngau bu ze. 21st he, 21, pe ke lungge 21 nai 26 lungge, chi payment de geu geu kau. Ne, date 11 ge chi, pe ke gu, nang gu monetize tew lu chang ne, rangkâng geu pe de he, pe ke gu chige plus tew pei bam mu, nang gu AdSense account ge he. Chi da dega, gu lei ze ne ka, mai ke gu le payment ngau ngau ra kau da. Se lu su chuna re chang ze ngau me he mai 25 ta he. 26 so mai na ma ka na mai ka ngau le mei se gu he gu gui da. So, chuna re chang be ga i six time me payment ngau le, nang lu nu mai ta ka post ki ra nu mai lo le he. He wai. Six time me payment ngau le le, hung sang kau le se pe. Nri ra nang kau i de ngau bi di ta nda gum ze. Video le te tua di be di du lo le. So next question. Nang nâu ku mai ne, ni du kuak kuai mi. Nâu ku mai de, kuak kuai ne la kane nâu tew kau gam me sui re la re da. Video tew ro ro, video mara mi bang ro ro, mara nâu ku ga te ro ro. Nâu ku mai, nâu du tew kau du ga kai ze, nâu nai nai mi bang kau du ga kai hing la da. I ne, nâu ku di na tew be ze kuai mang ta ra lo. Specially anui YouTuber chang ze bamme. Ziemme leine chu i invite tew kang gai lei. Hangka chu pei lu si pei wang chang lu video ge le upload tew lei, i anâu ku mai a nangnui wang lau ze. Sia du i du ze, i da chuna, president gu YouTube, anui gu North East India gu ge i ne president pung chai sui ze. Chuna ne ban chang de anâu ku mai nangnui wang sing a de wang ma ta ma te. Rang ge ku bei da nui. Wang sing da. Ze, ma ta question a re mi. Last question te re. Last question ne, nang ku lu chang family bam du sui. Family bam di chang du apo YouTube che pen bo te bam re mi. Okay, ai du question ni be kat ta. Ele chuna ne, ai be na views te ze bam sua ge, a lung sam rang ha de. I lei ze, nangnui gu support kene chuna a gu subscriber lei ze, sawai ra nza de. Chibe ze nangnui gu support tewbe ze, tewbe ze YouTube tei ta ra. Anâu ku di le du, anâu nai nai dai bam me a gu lifestyle, zaine anam ram dai bam me le ze i, nangnui chu encourage tew chu bam le tew ai u, zaine failure bam chu nam che, se failure ti de se be, YouTube a nâu ku di le chu i a tei bam le se be. Tew se de ga, nu ka ka ne i po channel ze, sawai ra kan za de. Subscriber lei ze, kekime ne, anui zamme ne, mi kang ram mi chu support tew bam le hang di ze, tewbe ze i lei ze. Sawai lau he, monetize tew da rangkâng le kata ka, mi ne tewbe ne ngau lei, ngau ngau bam lei, chibe ze ne tei sau mak ku lei. Moi tu, tu i du he hang du lo. So, sai de, okay. Nagaland te pra moi khan la channel te kun kun support di ase, apni khan ke bishi thanks. Aro Fresh Talk ke bi support di thakibi, aro moi khan ke bi. Full stop ase. Bai te lu sa. Bai te lu sa ko si maka. Bai de, ko kana top kare de. Kya nang ko masa ne ba me. Sa ne nang ne. Ko masa ne lo, si ra sam sai na. Ke ngai ni da. Nangnui zi nung kai, nangnui gu nickname ne chi kau ki sui he. I le ne mai chi sui da ka nangnui gu nickname kuku be. Mi kang rang kuku be zi de, nangnui rang wai maka sia sia de. A gu nickname a ne Hong Kong. Hong Kong. Ze Moti ne kuba kuku. La he. Aning ne kuku le. Aning. Lun de le zi. Lun. Alun. Alun. Zang kiang hau ze. Penui zi kesang ne, penui gu nickname chang priu be i le confuse sang tai da. Pi cham be zi gene, ai tene sawai ra da. So namai gene seu ze, so gu me, penui gu channel pi mak ze la rei mei, subscribe tew mak ze la rei mei. Penui gu channel subscribe tew lau, penui gu views tew lau, zaine penui gu link i video, tatibe ge views kelang peu ze. Kai gu lei na, penui compare tew ze penui gu starting video na, na ka gu, dai gum ze level cham ti mei seube du nangnui ngau pat ku lei. Na ka gu ne, penui gu standard hang di tak ze cham chei de lei, quality, voice quality du, video quality du. I sang ze la de lei, penui, kau a, ze le voice ma. Zang keu le pi e mi. Zang keu zi de ra lo me. Nangnui ze le voice mo lei nangnui le pi lau, nangnui chu du appreciate tew sang lei, nangnui tew cha ze bam ze comedy tew ra ze. Mi gu mind creative mak lei na, idea i lei mak na, present mind ka lei na, tew pat kau ma lei. Haimena zu tew nui ra de, seu kela kau ma lei, tew nui ai ze penui ne nui zim ze entertain tew ze bam ze, haimena appreciate tew ai ke lei. Misui sang la, again, Fresh Talk. Keu sang di, num du, num mai ma, du su lei ze tew lei tew chok sang la, na le on ta na ku. Anui ze mâ dau interview tew ma chu bi ge, nervous le nervous bi di da. Aize, ngka anui NEI Zeme gu viewer mau lei ze, pechu lei support pei ai. Zai, aina anui Zeme kekat tu support pei bam ma da. So, okay, misui da. So, nalangbe ge, a gu channel du subscribe tew mak ma la reime tew ai, penui du subscribe tew mak de tew lau, support pei duai ze bam lau, anui, i du, penui du, nai ne seu ze anui agreement gum tew da, video ntau bai da nan ria tew ki le anui lei ze, i lei ze video tew ta di bambe, chau kum chu interview tew bui ze tew mak de la mei namai ne seu ze i a gu video du upload tew ri chu dai ra ne ningnui ze promise kum de, anui hat kai de, nangnui ma sua ne, nangnui views tew ze bam ma sua gene. Nangnui kekim na chu lei comment tew lei tew video lo tew tau de lau, seu de ga i de, chena ga ma ta line ge videography mak ka photography lam ga time ki dibe ziegene, i time pei lak ti ti de. So, misui sang da, haimena views tew beibe ziegene. Wang dai video gene haimena, i ze dau ke lei, nangnui ne support tew dau ra haimena ze kiam mai de. So, next video gene i ze dau dai ke lei. Okay da. Bye bye.